מימרא בנגלה, צו ס'איז א מימרא בנסתר, ווערט דורך די תורה וואס מען לערנט פונעם תנא אלקי רבי שמעון בן יוחאי, ווערט א איד אזוי ווייט נתקדש, דאס דאס האט אריינגעברענגט די קדושה אין א איד, אז ס'זאל זיין צמאה לך נפשי, כמה לך בשרי, אז אפילו דאס בשר פון א איד זאל אויך נתקדש ווערן, אלעס אין די זכות פון די הייליגע מימרות פונעם תנא רבי שמעון בן יוחאי. דאס איז ומפליא לעשות, דאס איז די גרעסטע פלא, אז ווי דער אייבערשטער האט מקשר געווען די נשמה מיטן גוף זאל גיין צוזאמען, דאס איז א געוואלדיגע ענין דורך עבדות השם. דורך לימוד התורה, שמירת התורה והמצוות, וואס איז באמת דאס איז די חלק הנשמה, נאר עס טוט עס אזוי פיל אז די נשמה איז שוין מקדש דעם גוף, אז די גוף ווערט אויך נתקדש, ס'ווערט אויך נזדכך, די חומריות, דאס גשם וואס ליגט אינעם גוף ווערט אויסגעאיידלט און ס'ווערט אביסל רוחניות'דיג. אבער ס'איז דא א מצב וואס איז פונקט פארקערט אויך. פונקט אזוי ווי אין צד הקדושה אז א איד ארבעט אין עבדות השם איז ער מהפך חומר לצורה, דעם אז ער מהפך דעם גוף זאל אויך באקומען א קליטת רוחניות פון די נשמה, טאמער א איד ליגט אין גשם, ער ליגט ער איז אזוי ווייט מגושם, און די גאנצע קאפ און די גאנצע מח ליגט אים אין הבלי עולם הזה, אין תאוות עולם הזה, אין גאנצע מח די גאנצע קאפ ליגט אים נישט עפעס אנדערש נאר אין גשם, דעמאלטס איז ומפליא לעשות, דעמאלטס איז זייער ביטער, נישט נאר די גוף איז מגושם און די גוף איז מלא גשם, נאר די גוף איז מגשם די נשמה אזוי ווייט אז די נשמה ווערט שוין ווערט שוין מגושם, ממילא קומט אויס פארלירט מען יעדע קרי מען פארלירט מען יעדע ווארעמקייט צו תורה, ס'ווערט אשר קרך בדרך, ס'קומט אריין אזא קרירות, נישט נאר א קרירות אינעם גוף איז דא א קרירות, נאר די נשמה האט שוין באקומט א קרירות, אזוי ווייט מען פארלירט די הרגשים, מען פארלירט די הרגשים אין קיום התורה והמצוות, מען פארלירט די הרגשים ווען א איד זאל מקיים זיין, ווען ער איז מקיים א מצוה זאל וויסן כי הוא חייך ואורך ימיך, קיום התורה והמצוות דאס איז דאס חיות, דאס איז די גליק פון א מענטש, ווען דער מענטש וואלט געהאט דעם ריכטיגן שכל, וואלט די נשמה פארשטייט עס, וואלט עס די גוף אויך פארשטאנען אז דאס איז די ריכטיגע חיות פון א מענטש, קיום התורה, לימוד התורה, אלע די גאנצע וועלט, אלע הבל העולם הזה האט נישט קיין שום שוויות, ס'איז גארנישט נישט ווערט, ס'קומט נישט קעגן איין.